မင်္ဂလာပါခင်ဗျကျွန်တော်တို့ရဲ့ KGK Radio Channel ကနေပြန်လည်ကြိုဆိုပါရစေဒီကနေ့မှတင်ဆက်ပေးမယ့်ဝတ္ထုကတော့ဇာရေးဆရာကြီးမင်းသိခါရေးသားထားခဲ့တဲ့မြေရှားဝိဇ္ဇာရွှေမြတာဆိုတဲ့ဝတ္ထုလေးကိုအပိုင်းနှစ်အနေနဲ့တင်ဆက်ပေးသွားပါမယ် Channel ကလေးကို Like and Subscribe လုပ်ထားပြီးပါဦးဘေးနားမှာရှိတဲ့ Notification လေးနဲ့လည်းပေးထားပါခင်ဗျမျက်နှာချောမတင်ဆက်ပါနဲ့ထမင်းစားခြင်းရောက်တဲ့အခါမှာတော့ကျွန်တော်ကဦးမြတီကိုထမင်းဆိုင်ကိုခေါ်သွားရတယ်ဦးမြတီကချက်သားရဲ့တပွဲငရဲ့တပွဲရှောက်သီးတို့တပွဲမှာယူပြီးတော့မှစားတော့ပါတယ်ကျွန်တော်ကတော့စိတ်သားရဲ့တပွဲနဲ့ပဲထမင်းစားခဲ့တယ်ဦးမြတီကထမင်းစားပြီးတဲ့အခါမှာဈေးဖြိုကြီးတစ်ခွက်မှာပြီးတော့ပါသေးတယ်ပြီးရက်ကဆေးပြေးလေးလေးဝဲတယ်ကျွန်တော်ကသူ့အတွက်ကြားသိတဲ့ထမင်းဘူးဖြိုကြီးဘူးဆက်လေးဘူးတွေကိုရှင်းလိုက်ရပါကျွန်တော်တို့နှစ်ဦးကကုတ်ပစ်ပေါ်မှာစကားတပြောပြောနဲ့ရေချွေးရင်ကိုပြန်လာတယ်မကြီးမရောက်မှရှိတဲ့ကုတ်ပစ်ပေါ်မှာနှစ်ယောက်သားထိုင်ကြတယ်အင်ရှင်ကကျွန်တော်တို့ကိုရင်းနှီးချမ်းဖန်းကိုလာချပေးတယ်ကျွန်တော်ကဦးမြတီကိုရင်းနှီးချမ်းငှက်ပေးလိုက်တယ်ဦးမြတီကကျွန်တော်ငှက်ပေးတဲ့ရင်းနှီးချမ်းကိုတောင်းရင်ကဒီလိုရှိတယ်မောင်ထွန်းကြီးကို့ဘဝတို့တဲ့ရဲ့အတွက်စိတ်နဲ့ပတ်သက်တဲ့လေ့ကျင့်တွေလုပ်မယ်ဆိုရင်ခန္ဓာကိုယ်မှာရှိတဲ့အကျိုးတွေကိုရှော့ပြရမယ်ဆိုတာလူတိုင်းလောင်နေနေသိတယ်ကွာဒါပေမဲ့ဘယ်နေရာကအကျိုးကိုဒီကထားပြီးရှော့ရမယ်ဆိုတော့ကိုတော့သိတဲ့လူကနေတယ်စိတ်ရဲ့လေ့ကျင့်ခန်းဆိုတာကပါရမီရှိလူဆရာကောင်းနဲ့တွေ့ရင်တခါတည်းသိတိရှင်ဖြစ်သွားနိုင်တာအဲ့ဒီအစင်လောင်မရောက်ရင်လဲထူးဆန်းအောင်ဘွေရီကိုလှုပ်ပြနိုင်တဲ့လောကီပညာရှင်တယောက်တော့ဖြစ်နိုင်သေးတယ်အဲ့ဒီလောက်မဟုတ်ရင်မိမိဘဝလမ်းကြောင်းမှာတိုးတက်အောင်မြင်အောင်အဲ့ဒီစိတ်ကလေ့ကျင့်ခန်းကလှုပ်ပေးနိုင်တယ်ကွာအဲ့လိုအစာချီပြီးပြောလိုက်တဲ့ကကျွန်တော်ကဦးမြတီပြောနေတဲ့အကျိုးရှော့တယ်ဆိုတာကအင်္ဂလိပ်လို realization ကိုပြောရလားဒီလိုမျိုးတော့ဦးမြတီကမင်းပြောတဲ့ realization ဆိုတာကတာမန်ပဲငါဆိုလိုတဲ့ realization ကတော့ deep realization နက်နက်နော်နော်ဖြေလျှော့ခြင်းကိုဆိုရကဘယ်နေရာကအကျိုးကိုနက်နက်နော်နော်ဖြေလျှော့အောင်လို့ကျွန်တော်ကပြန်မေးလေတော့ဦးမြတီကတောက်လက်စရင်းနှီးချက်ပကံကိုအောက်ကိုချရင်မျက်နှာကြောကိုလျှော့ရမယ်ဘယ်သိတိရှင်မှမျက်နှာကြောမတင်ဘူးဆိုတာဘယ်မှယုံကြည်ထားရမယ်မျက်နှာကြောကြီးတင်ပြီးတော့မှမျက်နှာကြောတွေရှုံ့ထွက်မျက်မှောင်ကြီးကျုံနေတဲ့သူကစိတ်တန်ရနေတဲ့သူပဲသူရဲ့မျက်နှာကိုမြင်လိုက်တာနဲ့မြင်ရသူကစိတ်မချမ်းမသာဖြစ်သွားအောင်ဘယ်စိတ်တကူရှင်ကမှမလုပ်ဘူးစိတ်လုပ်ကိုကောင်းစွာလေ့ကျင့်ထားတယ်လေ့ကျင့်မထားဘူးဆိုတာကိုမျက်နှာကိုမြင်ုံနဲ့သိတယ်ကောင်းမွန်စွာနဲ့လေ့ကျင့်ထားတဲ့လူရဲ့မျက်နှာကမြင်လိုက်တာနဲ့အေးချမ်းသွားတယ်ပြီးတော့အားကိုးခြင်းစိတ်လည်းပေါ်လာတယ်အဲ့ဒီလူအပေါ်မှာယုံကြည်မှုတွေလည်းအပြည့်အဝရှိလာတယ်ငါခုတွေ့နေရတဲ့အခက်အခဲကိုဒီလူလုပ်ပေးရင်ချောမောသွားမှာပဲလို့တပတ်လူရဲ့စိတ်ထဲမှာခိုင်ခိုင်မာမာယူဆသွားတယ်တကူစဉ်းစားကြည့်မျက်နှာကြောကြီးတင်းနှစ်ဘူးကြောတွေရှုပ်မျက်မှောင်ကြီးကျုံနေတဲ့လူတစ်ယောက်ကိုမြင်လိုက်ရင်ဘယ်မှာအေးချမ်းမလဲကို့မှာရှိတဲ့အခက်အခဲကိုသူ့ကိုပြောပြီးတော့မှအကူအညီတောင်းဖို့ဆိုတာလဲဘယ်ဖြစ်နိုင်တော့မလဲသူတော်အကျက်ဆိုင်ပြီးတော့မှမျက်မှောင်ကြီးကျုံနေရတယ်မလားဦးမြတီကဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်ကဦးမြတီပြောတာကိုကျွန်တော်လက်ခံတယ်မျက်နှာကြောရော့အောင်ဘယ်လိုလေ့ကျင့်ရမလို့ဒီလိုခက်လောလောမေးတော့ဦးမြတီကပြုံးတယ်အဲ့ဒီနောက်တော့တနေ့တာအတွင်းခြိုက်တဲ့အချင်းကိုရွေးချယ်နေရာကလည်းခြိုက်တဲ့နေရာမှာလုံနိုင်တယ်အဲ့ဒီမှာတင်မလီကိုထိုင်ပြီးတော့မှငါရဲ့ဦးကောင်းဆန်ပြားမှခြေပြားထိရှိသမျှသောအချိုးတွေအားလုံးရော့သွားပြီလို့ခုနှစ်ချင်းလောက်စေတွေကရွေးဆိုပြီးတော့ရှိသည်များအကျိုးတွေကိုစိတ်နဲ့ဖြေလျှော့ပြလိုက်ရမယ်ပြီးတော့ဘလို့အပူမျိုးတွေဘလို့သောကမျိုးတွေမှငါမှမရှိတော့ဘူးလို့စိတ်ထဲကနေခုနှစ်ချင်းလောက်ရွတ်ဆိုလိုက်ရမယ်ပြီးတော့ငါလောကကြီးအတွင်းမှာခြေခြေနဲ့ခြေနဲ့ရက်တည်နေငါရဲ့စိတ်နှလုံးကပျော်ရွှင်ပွေရာအတိဖြစ်နေတယ်လို့ခံယူရမယ်အဲလိုခံယူပြီးတဲ့အခါမှာဟောကြီးစန်းငါနှစ်နှစ်ချက်ချက်ကြီးပြုံးကျင်လာပြီပြုံးလာပြီငါရဲ့နှကန်းတွေကပြုံးမှုတွန့်လာပြီပြုံးပြီပြုံးပြီလို့စိတ်ထဲကနေပြီးတော့မှမပြုံးမချင်းလှုံ့ဆော်ပေးရမယ်နောက်ဆုံးမှနှစ်နှစ်ချက်ချက်ကြီးအလိုလျောက်ပြုံးလာလိမ့်မယ်အဲ့လိုပြုံးလာပြီးရက်မနေရငါမှရှိတဲ့ဒုက္ခတွေမှန်သမျှကတကယ်ကတော့ဒုက္ခအစစ်တွေမဟုတ်ဘူးဒုက္ခတွေကဒုက္ခမြေတပုံးဆိုပြီးရောက်လာကြတာမကြခင်ဒီဒုက္ခတွေပြည်လည်သွားမယ်အဲ့ဒီဒုက္ခတွေကဆိတ်ရှုပ်စရာတွေလည်းမဟုတ်ဘူးဘူးဝင်စရာတွေလည်းမဟုတ်ဘူးအမှန်စစ်ရည်စရာတွေဖြစ်တယ်အခုပဲရည်ချင်လာပြီရည်တော့မယ်ငါ့ဦးတွေကရည်ချင်လို့တက်လေးလေးတက်လာပြီရည်ပြီဘသူကမှဂယူးဆိုင်စရာမလိုဘူးအားရပါးရကိုရည်လိုက်မယ်အသံထွက်ပြီးကိုရည်လိုက်မယ်ဒီလိုလုံဆော်ပြီးတော့မှရည်မိအောင်ကြိုးစားလိုက်အမှန်တကယ်နဲ့တဟာရည်မိလိမ့်မယ်အဲ့လိုရည်မိတဲ့အခါမှာကိုယ်သဘောနဲ့ကိုရက်မပြင်းနဲ့သူဟာသူရက်မှာရက်ပါစေအဲ့လိုမမှန်ကြီးတလားလောက်45ရက်လောက်လေ့ကျင့်လိုက်ရင်ဘယ်လောက်ပဲမျက်နှာကြောတင်တဲ့လူဖြစ်ဖြစ်မျက်နှာကြောတွေကျော့သွားလိမ့်မယ်မျက်နှာကချီလင်လာလိမ့်မယ်ကိုယ့်ကိုမြင်ရတဲ့လူအပေါင်းကကိုယ့်မျက်နှာမှာပြုံးရည်တွေတန်းနေတာကိုတွေ့ကြလိမ့်မယ်ကိုယ်မှာရှိတဲ့စိတ်ဒုက္ခတွေလည်းလွင့်ပြောက်သွားလိမ့်မယ်အဲ့ဒီအချိန်ကစပြီးအလေးချစ်တစ်ခုလှုပ်ထားဖို့ကတော့ဘသူနဲ့တွေ့တွေ့ကိုကအရင်စပြီးပြုံးရည်စရာတွေ့ရင်လည်းချုပ်တီးမထနဲ့အားရပါရရှိလိုက်အဲ့လိုလေ့ကျင့်ပေါင်းမြအောင်မြင်သွားမယ်ဆိုရင်တော့ပြရသေးတယ်ရတာပဲကိုယ်ကိုမြင်သမျှလူအပေါင်းကချစ်ခင်မယ်လေးစားမယ်အားကိုးလာလိမ့်မယ်ရည်ရပြုံးနေဆိုတဲ့အလုပ်ကပါမှန်လို့မဟုတ်ဘူးဘဝမှာအောင်မြင်တဲ့လူမှအဲ့ဒီလိုလုပ်နိုင်တာတနေ့မှကိုကအသေးချာဂိမ်းတီပေါ့အောင်မြင်ကြည့်ပါမယ့်လူတယောက်လိုယုံကြည်ရင်အခုခရေကပြုံးပြီးတော့အခုခရေကရည်ပြီးတော့ဘယ်လောက်များလွတ်လပ်ပေါ်ပါပြီးတော့မှစိတ်ချမ်းသာဖို့ကောင်းမလဲမအောင်ထွက်ရဲ့ဦးမြတီကပြောလိုက်တယ်ကျွန်တော်ကဦးမြတီနဲ့ဆက်လက်ပြီးစကားပြောနေရတယ်တယောက်တည်းလည်းရင်းနှီးချမ်းကိုနှဲ့ပြီးတော့မှတောက်ကြတော့ရင်းနှီးချမ်းကကုံသွားတယ်ဒီကကဘေးအိမ်ကအင်ရှင်က
Yirijan tapi rumah tebe biane. Cenderung aja yirijan tau cia biane. Umi ada biola gua cenderung kau senza mi bare. Amani jiba be. Tegega cenderung aja jodoh dene lu be. Aku lo umi ada biolu biol izin dan buku cenderung kau nahlai tuh bi. Cenderung aja soliro umi ada ga. Siang segera mau tuh siri gua. Era gak balas lo. Ma biol dale lu zime yau nere. Era lo amami umi ada. Cenderung sanggula ma lolo dunga. Anama kau susah nasi si. Tersangka mai ma jiga mana sekau cuci ni. Biol lembi biol si lembi jine. แต่ท้ายอยู่ที่จ้าเนี่ยครับแต่สังเกตไม่มาจีก็มีน่าชูเลยฉันเอาเพียงสิ่งที่ดูสิ่งนี้ดูมีน่าชูเลยไม่มาจีสิมาเป็นสิ่งที่เวรีสิเลยมาเบี้ยวไม่ยิบเนี่ยมีน่าเชื่อเขาชูสิเลยไม่มาจีสิมาเพราะมันไม่เวรีฉันเอาข้าเบี้ยวลีโร่ไม่มาจีก็สาวๆงานเบี้ยวเลยสักกระปงได้สวยเนาะที่ไม่มาจีก็สิมีอย่างเดียวมั้งตัวก็เบี้ยวมันไม่เบี้ยวจ้ะเขาเดี๋ยวไม่มาจีเบี้ยวอย่างตอนนี้เนี่ยมีน่ากูจีนเจ้าดีสิเนี่ยสุดาคุ
Time the Padamagaro and Yaji Yadu. Mane Umyadi, a dog man is a gave, Jenova Jami Biore, Ariga Umyadiga. Holy Logaji Mabalawe Chanda Chanda, Pelu Atudinia Mugu with Yoni Yoni. I look up Yoyi Jinia Kimioma, Menina Muga. Pido Logaji Makongosia Machia, Mwajin and Wendy Samzi. Ludabadago Biomabiana, Mwere Luyelu Machine. I look up Yoni Jinga, Sayed Luneva Chanda Luneva, but I could she. Pido Menziga Biomo de Zondiawa Lujanu, Tamiata Yu Lemianemu. Call you in Lemianemu. Doesn't have webamas in Lemianemu. Canala Nabas will be me at Biom Hau Lemiao. Many that say there one they got to care Babi to care Bioma, the Beluga Yara. They beat them Wushi at Jesibe. Ayro Mount Hoy. Maybe what do that to the town to say that better religion and the long way. Menajoji tin Halam of Jibu. Menajo shop with my Bion to him. Eric got to say, I have by a hard type Bioma, Taha Jilebalawa. Dilubiota Umia diazagariga, Tanoya to go longo, Lidus and Mambi, Lily two tail like the loo, to go longa pound job in Yoda Dodlu, Tinaya Marori. Taja Majanova Jinijan Bagangu, Jinin get like Bioma, Ari Bagangu come with Miaulu. Dinigas are be teaching energy Biome, Pido Aya by a hard type Jiromi. ไอ้หลูจี้จ่อไล่ไปเลยญาณนี่บ้านกูยောက်ชิดตั๋วไปผิดเตะฉันว่าจี้ชูเองก็ละบี้ใจกูง้าลูกอุ้มยาดีตาบุอั่วละบี้ถูกก็ตั๋วไว้ยาเลยกากากะลากะหนูอู้ตึงก็มะไลกูซ้นปะลิเนี่ยกอบีมะแท้จินแท้จินแท้เลยถ้าเจ้าจะนึกก็ไอ้กะลากูเฮ้ซาลามะไลเมี้ยๆแท้บาสรแล้วบาบี้หลูเนเนลิแท้เนี่ยล่ะเลยทีโลมี้ดอกะลากะมะไลนี่เมี้ยๆแท้หิงง้าอู้เรก็มะไลนี่กงท้อมมาบ่เมี้ยหลูมะไลเมี้ยๆตองเนี่ยตูจี้เบกว่า
biar tu nuari ya tu di malai ni, tu malai ni kuah. Di lebih orang kagak kelaga. Di lepas ni memang habis omeh. Huma ya tarik biar tarjika. Melu dah biar tarik be. Melaya supir rumah. Enyu dua bala. Di lebih orang ni masih lucu tu kat tahan ni jere. Cenok kalau syat wale. Biar tarik orang ngah ini mau nu melaya kuih. Melaya nuanu uji kuih mau cahnu ya. Malu. Orang malai ni tu soalnya melu time biar ngaru time biar sepi tu omeh. Cenok kalau orang kagak kelaga jiwa le. Ngah tarik biar di mabe kuah. Ngah puka le di mabe mui. Ngah pika le di mabe mui de. Ngah le di mabe mui de. Mee bari la biar ni kalle. Mee orang ayok ada kuri do biar susu alah awam dijar. Di time bika, tu time bibe. Ngah ya nuanu uji kuih mee tuan cahre be thabaro. Ngah ka bahama melu kuih thab. Ubi kalau lebai cini mabe bu. Ubi lu bau malu suraga. Alon jadi siri ajarui. Era di mesin menu lulu yang kali di buat channel lulu kita cawan dia mabo. Mee yoi mee ngah ya nuanu uji dia bu. Cerau ne kan cahji bala. Huma jani dia jeji ka. Mee yang lagu lari lakali mee. Biro dia tu jika mee ngah thawan abis cahle mee. Thawan mee ngah lima yeja si yang semua lima. Mira ku jei ne be lawan lawan, jei ne pun ne be lawan lawan. Mira ku jei lawan mabe. Tapi mee jei ne pun ne lawan mee soino. Lawan mee tu ka abu kami mah lawan lima. Tapi lo di lulu wa malai ku. Ngah ka mee biro dulu kelas cile mabo. Kali aku ngah ne mee kemau sini. Ero melu ya mata ku bersih deh. Kau ke mau sini? Cuka melai tadi cai deh atau cakap mulu. Melai ni puteh bi bahu biaya. Tapi semua bu, donson puteh bi me. Tambah lo, aku kuda mah kau jemu soalnya me. Kau mau sini lo ye ni ni kau la. Biro melai mana ni sini lo cuci tu dah biola he. Melayan cai ni kalau bihi boma. New melai ni kah, songgal lah himona tamu kah keni deh ninggal lo. Pupu hilang ni siapa me. Lebih ya dah mian bu ramah mana pihbi cia me. Biro aku salalu kelalu sini. Salalu rak kelalu. Siapa lo biola? Siapa sura kali nafas dulu ya? Naga biar lepchen aja dulu, membiar lepchen aja. Tiga sahaja lepas dua, lepas dua biar biar. Nasi yang mubu, tambah wah begua. Tiada biola jenuga. Cau tu buat kelar emar, kulu sekarang ada semua. Ero cau kulu kita kulu biar me. Tiada pihak cau tahu mubu, cau senja tahu lawu ya. Ero di mana kau ke mangsa ini? Ngam mesti lo siapa cuitin? Acha mesti lo, tambah tak cuitin supir ma.
tu ni tu atau mana dia utolai tu. Air rojo kali tau mana? Kau ke mazin baga le kiri atau setai ati ni malay abis cebi tu. Jilu suruh ni mai lelah le, lebih ikalaga, lebih ni ku pung ni ati malay ni ku tu ye pangkuah jinet cebi lepa le. Cenoga wanda ayah ni umi ada isi ku biarlah ke. Air rau ancient si pegang long ngah biru ma. Malay ni boleh long di le lebih ni ku cebi lepa le. Tiaga umi ada ika. Hei mau tu. Main lebih ika le baru lekwa di jalan longu pui ni malah. Malay ni li umi ada ye. Ali malay ni jauh dulu lebih ikalah ni sila kenyal. Tadi masa kahil le biobi juga ada. Jilu suruh umi ada ika. Naga malay macam apa? Lebih itu dahulu malay bayi, malay beri kau bilum juga. Lebih itu dahulu sura, lebih itu cilu buat dahulu. Malay sahaja malay buat sama bo. Lebih kau ngah dahulu lebih itu marga, malay bayi matau buat. Lebih matau tu dia dulu, lebih itu eno, malay bayi matau buat caya. Jilu biobi rumah lebih bagian tengah malay ni ku niji bo ku tongcah. Biar kau lebih ku dah umi ada ika dahulu. Jangan kau jangan tengah jangan malay abis ni lebih ku mau cahaya. Di nama lu umi ada ika seli ku puah le, jilu puah enga. Sehingga pada lelaki hari itu biar biar awam. Ada kata balas pun. Mimi nama itu mimi alina tahu pun. Miba kata biar nama itu macam ni le. Kau aku nama itu hari itu biar mimi. Time hari nama itu alina tahu pun. Kau nama malah. Umi adik aku suruh cenderung. Hari itu lalu topa malah biar. Nama yang aku biar pun nama itu biar suruh lakukan lah. Hari itu hari dalam biar mili lor. Lakukan lu fuga tahu malah loni diri. Mengaku itu biar biar. Tu time itu lalu iya orang jual sahaja dia buat tangji kah. Nama yang dia orang masih bu. Agong lu nampak biar le, nama dia siapa? Ada mungkin nama itu cai le, mungkin nama itu, macam le, ye wong tak biang bela. Tapi, ada biang biar le nama itu, alih le tak. Ada nama yang mungkin buat mah, tu tak biang le, lu mungkin nama itu kan yang mah. Hau deh umi adi, ni nama ti langsir, ciro jazir dah, ni nama mau chat, ciro banyak lah, ni nama mau lu, ciro minum dia, ni nama mau ye, ciro mahabandu lah, ni nama mau tinggal, biro bujang sen, ni nama mau mah, ciro Malaysia lo. Enam yang mau tak kau, ciri leri siaro. Ali siaro ciri kalau enam itu piawi piawan mau buka. Terus ye bangun ni alulu piawan lebih kelak kejar. Ada main ini main enam itu macam alulu enam piawan bersuara le. Piawan yang bersih itu telur sari itu piawan. Tapi malay alulu enam piawan orang di amiai be. Tercuka temen kau piawan, tercuka alulu dia piawan. Enam itu banyak ni kuah. Piawan piawan itu yasa terulu piawan. Ada main itu piawan naga. Enam piawan enam piawan busur naga di kamu bu. Kau nama gua Lina Tha, mekiusa, mesra gua biar ni dah. Umi adik aku soliro cenoga. Kebia, cewa lo cewa bi thale. Anton sura nama gua tu imaja bu. Cewa tu ibu laga Anton sura nama bi thale tu liga. Doa suja le. Kadika file lewja le. Cewa ti nama gua biang jine. Pilihan siari baris ibu le tu abi nama gua biang jimu. Cewa eli pilihan siari sura gua mayomu ya. Ti lo sura umi adik aku. Nama mae ni dia mianji si lewa. Ali dia ngai aja tu mae ni garo. Pilihan sepuluh sura. Ngalung ya. Sepuluh sura gua calung ya. Anjung sura garau nalumnya lu kore, air ni gua ngapi ka ngaku tempi doa, ngaku tanengan ni dah, tanengan ni ye pihon sabo ngaku miao suro, jadi beri bo, tanengan ni ye sabo cakup miao suro tau jabo ka, tanengan ni ye anjung naku miao suro tanen labo, jadi malu ngapi ya ngaku, miati jolu nama pi thara, ngaku jora luar ari dapat macalu cakup cobi lagi oma, miati lu lu thara, ngaku sura le awal mama miati jolu bare, ngaku yang lu ngaku cakup cobi oma miati lu lagi, kena tanai jago miati lu pi doa labo. Dia kata juga, cakap letak nengun di dahabe umi ada. Di luar surat kan, mele jadah beri tahu cakap nengun latu bi mepo. Pah me yang lelu orang ngam biol lugu, me yang senza bi mepiro. Masenza dah ini umi ada jual lugu mele po. Cakap kalau cakap yang mesu belas awal tu mah, jadah beri tahu cakap nengun latu bi me yang melu ji me thale. Nama kita tu be yeji barai surat ram mana umi ada. Cakap kalau surat kan, umi ada kali. A yeji ni lugu lugu mesu, nama yang hangus sumi, nama tenelu tak kau sumi. Ngah ini mah yeji ni dia ubu surat lugu juga. Jangan wah dua lekama ubu sura nama itu semua biru mah ubi ni ada bahaya dua le. Nama piang dulu luka lebi atau di piang dua le. Ajaran tu gua ngaku siar lu kore. Aku lu ngaku tu gua siar lu kore. Tu gua ngaku gua gua le. Toya cang dijang mah siar lu di piang ni. Saga lu mending ni lu mending siapu. Tapi me piangnya ada garu tempe deh. Mending lu milih tekne ni dia. Lu sura kacau gua. Lu sura ubu sura jitu sama aji gua. Ubi ni ada bahaya dua piang ni. Papa mimi piang dua biru. Taja tu gua mimi piang piang ni na. Cenu gua suri lu umi aji gua. Hulau barang wah, biro mengu biawa ame. Nama yang aku jodohin ni, yang wadah kama ugi di biar dale. Nada sunlong siar rosu biar laru dale. Aro yeji le langan lewat kama, nama yang aku sun biro ma, nama adine lewat esra aku tengah bi mala. Yeji dolai itu mawri ka, nama hari aku sun bi, nama adine ne dambi esra cuban kejar. Sa yeji siari ka jaga nong kuze lau, nama yang nama jibe ne. Kalau nama esu biro ma tija nama aku julu, si dah lisi de. Eh biawa ame, ngaruh kambi ya lama le nama yang aku sun bi, kambi ra ami esra, mai lisi de.
Name Yinga Mao, Camiramiga, Bubua. Name Yinga Mingo, Camiramiga Amingo. Name Yinga Siasai, Camiramiga, Polybin Siasai. Name Yinga Ubada, Camiramiga Yagansino. A good of you piano, Yiji Amimu Yabu to it. Name the little Tamamoi, Camila Nametron with Yiji Dene. Mingo to go up. Minoni Nepashu Campia Lucore, Freemason Dinima, Adena de Dio Yalai. Eddie Adena will count it be done a coat and buare. Ailo coat and bubi, Adena de Ga. Name Honor what the Dabilu can yare. Ailo de Dabilu Meninus El Jarekama, to your menabuma, Miloni de Lontombiare. Eddie Migo Piatti and Winnie Milu Druga Corre. Eddie Milia Tombi, Adena at that Bianchimilu Yusar. Arikama Adena Giga Luduga, Adena de Gu, Mena Mepulu Mire. Diagama Adena. Choma name Meshibu, Choga, a thin we pala to Piet Hilu Pioreca. A thin a council of Shima, Prada as we are saloon to be named it would be yare. Uma Suaro, a thin I am Mulana Mega Wemo, a thin we pala recama, a thin councilma. Prada William Lubilade. To our Ari Atema Nidemia, Cala Baluma, Prada William Pinebe Pioso Nitayare. Solo Lagaro, to ye Atena debu, Lubo Atipia, Lubilade the Bobby. Tiaga Genova. Namekisa got all ye chide, Sura, a good Umia di Bioma, which only 3 times. Lusro Umiadiga. Lusura to get a good name go seven Sajariwa. Piajan Parabuya only and we. Pony Jan Parabuya only and you, Luranja and Yama. Take care seated under Ludu Lishidi. Tabi me atomimiaga. Three and name with Eddie Otanjima, Yetrin Bijama, Luranja. Lusro Janoga. Umiadi Bior Ato with Bawaja, Lusureka, Umiadiale. Memo Jono Biobia Yamwe. American Bima, in Juka Najilu called it, Tamid Rigi to Ushige Buri. In Juka Najanga. Zibare Yoma Jigangu, Ima Muige Buri, Eri Yoma Jiga Yung Lady Tabi Pogiano, Elima and Joga Nejiga, Miajiru Malautobu, Elima Duba Senza Midrisui, Namea Yejiris Lago Senza Mid, Elima Duya Tingajinu Kobiruma, Men in a Miasha Bido, Nai Yung Lady Ujuja, Mimia Jude Yuanamu Minuname Mabi me, Elusro Jordi Mia Jude Yuanamu, Johnny Lucome, Sunny Mia Jude Yuanamu, Sunny Lucomebo, Tiluleso Lago and Joga Nejitingajiniga, Yung Lady and Amebu. Tunamai mabir esulane, ni dah yang liru bu, mabir syabi, cuci jalan sube. Umi adika alu sura cenderung ada. Enjo kana jika atau guru lecara belu biola itu. Guru lecara mau buka, payi naya sihir. Nama ye jira sura gua duga diri, ada gua tahu cara. Biro mian bayi kami ni gua tuabi lila bu, turi tena thamari apa, tuabi lila bu tuaku, sayi lu ni. Ada duga milena dari jira ni tuatu ibi sayi tau ni. Ada dari jira gua kuluga kulu tuabi rumah lila lagu, curuga balu biya mle biolo. Eri turi dina tamaga. Eri malai lani le bayi kebing guru, kamyana mene kebi tuwi me. Satu mene biola itu. Terus ada malah cina kama meyau nene si kebing guru. Terus mene kebi tuwi me suroga. Eri turi dina tamagu. Mui wan mita wanjau. Mount hone nene le terku besan saji. Luar tu nene gua tadi kebi dia jenis sejuk bawa si de. Yosin tadi le luar gua ama. Yosin kebama kebi salo tuli si de. Aro nene gua alon ye jira sura. Mene nene terbawa bawa de. Biro mene nene hangu bi besan lobi. Pewakilan awam ini nama Tamamu Kambira nama terlalu ramai demi tenai Mount Hoye. Di luar jenaka lagi jenis yang berkenaan dengan jenis yang aneh yang kita bi. Adi berkenaan kami bukan yang lu. Di negara sabi nama adil dalam kami sama hilu cuci jalan de. Adi nama jenaka. Nama adi sabi pasal luar malu umi adi hilu miru umi adi ka. Mui biar cibir dan biar tetap biar belas de biar cair de biar de biar bama. Adi nama adi ku kangen dengan si biru. Piasan atau Tamamu ini ekama cahaya cikswiam. Biro nizin sejat tuta cang licin akarai ma. Menga hari nama dene awam tuta ni biswaku sejaga mian awam biu ame. Biro nyinyi kali time biro ma mena megu tesong dia wat lami koni bi. Hari tesong dia sura galai mian biu sih. Kangi bone tensa jine tensa. Manohme ya tajine tensa jine tensa. Tadi tajine tensa jine tensa. Meni zara boloru meroru ne tensa jine tensa tensa kuen sih. Tuga cekai yeni zane mena megu kobi. Tuga mian tu papi bazi subiro ma sura nama papi kangi biro ma papi sabi biolik. Takar lagi belu lori balalu nyonya ramai orang sih. Atau mengapa mengapa mereka kumpul saya buat ini? Teruga berkom lewa, berkius saya mle. Caca mengapa mereka dari dia jika korai adangku cari ka? Mereka wadu amni dua bu, kerana lemah jah biru tuh bawa lebiru. Hari adangku apa yang adang biru teh mengaku lemah sih. Parmi jauh lagi lemah korai de tesis de adang. Voice of silence biru mian. Adangku adangnya macam di mengla sih sung adang me. Hari adangku cari lekama. Pernah pidi kunci di sudlu sebanyak jinu tuan ini umi adika biang biola balai. Nyabaingu jauh bawa ni. Tadi pura bela form bawa milyan ni ka, milyan ni bibir bawa ni. Terus ni umi adika terus sahaja lu ngah, si cewa ingat tak kiri. Emi ngu jauh dekama umi adika. Nyanyi zau lu tiup saya mas sahaja kau melu suri itu, tiup saya ngu khodwa. Tiup saya ngu jauh dekama umi adika senyur dekui, kau mau ni jauh dekui, senyur hingur dekui.
အခါအသားတစ်ပကံကိုမှားယူလိုက်ပါတယ်။အဲဒီနောက်မှာဦးမြတီကအခါအသားကိုပြန်ပြီးတော့မှကြော်ပေးရမယ်လို့တရုတ်ဆန်ကိုပူစားတယ်။တရကဆန်ရှင်တော်ကြီးကငါအပြုတ်ဘောရဲကအခေါဆွေးဆန်ဖွင့်လာတာ။အခုအသက်50ကျော်လာပြီ။အခေါကင်းနဲ့အသားကင်းကဒီတိုင်းမစားပြန်ပြီးကြော်ခိုင်းတဲ့သူဆိုလို့ဒင်းတယောက်ပဲရှိသေးတယ်လို့ဆိုတယ်။ဦးမြတီကကြားရက်ကနေမကြားချင်အောင်စောင်းနေတယ်။အဲဒီနောက်မှာဇပွဲတို့အကောင်လေးကိုခေါ်ယူလို့မင်းတို့ဆန်မျိုးဟင်းညိုကလည်းကျဲလာကြလားကွာ။နည်းနည်းလောက်ပြတ်သွားအောင်လို့ဘဲဥနှလုံးလောက်ဖောက်ထည့်ပြီးတော့မှမွေးလဲဆမ်းပါ။ဒီလိုတောင်းဆိုပြန်တော့ထမင်းဆန်ရှင်တော်ကြီးကဘဲဥတလုံးကိုထင်းကဘယ်လောက်များထင်းနေလဲမသိဘူးလို့ဆိုပါတယ်။အဲဒီနောက်မှာဦးမြတီကအချင်းပကံကိုကြည့်ပြီးတဲ့နောက်ဇပွဲတို့ကလေးကိုမင်းတို့ကကြက်သွန်ချင်မှမဟုတ်ပဲ။ခေါ်ပြီးရွက်တွေလီးထည့်ထားတာ။ဒီအရမကကြက်သွန်ပေါ်ပါလေ။ဒီပကံပြန်ယူသွားလို့ဆိုပြန်ပါလေ။ဒီကဆန်ရှင်တော်ကြီးကကြက်သွန်ပဲဈေးရှိပြီလဲဆိုတာထင်းကမသိရှာဘူးလို့ပြောလိုက်ပြန်တယ်။ကုန်းမောင်ကြီးကြော်လာပြီးတော့မှချပေးတဲ့အခါမှာလေဦးမြတီကဇပွဲတို့ကလေးကိုဟဲ့ကကုန်းမောင်ကြီးကြော်ဆိုတာကငရုတ်သီးအပု2000 3000ကိုစီဝအောင်ကြော်ပြီးထည့်ပေးရတယ်ကွာ။မင်းတို့ကအဲ့ဒါလည်းမပါပါလား။မင်းတို့ဆိုင်ကဆိုင်ဘုတ်ကတော့ကောင်းရှန်းနဲ့ဒါပေမဲ့ဘာမှမရှန်ဘူးအကုန်ချန်ထားတယ်။အဲ့တော့နာမည်ပြောင်းလိုက်ကောင်းချန်းလို့။ဒီကထမင်းဆိုင်ရှင်တော်ကြီးကအောက်မလီဒူလိုဂျင်နာရီရှောက်လဲတောင်းသေးတယ်။ဆိုင်ကိုလည်းနာမည်ပြောင်းအောင်မလဲ။ငရုတ်သီးတော့အပွားကြီးတွေ3000ကြော်ပေးရအောင်မလဲ။အလိုလီငရုတ်သီးဘယ်ဈေးရှိပြီလဲဆိုတာကိုဒင်းမသိရှာဘူးလို့ဆိုပါတယ်။ဇပွဲတို့ကလေးကငရုတ်သီးအပွားကျော် 9000 သာလာချပေးတယ်။အစင်းကျော်ပကံကိုလည်းလာပြီးချပေးပါလေ။ဦးမြတီကအစင်းကျော်ပကံကိုကြည့်ပြီးတဲ့နောက်ဟဲ့ကောင်လေးမင်းတို့ဆိုင်ကအကျော်သမားကအစင်းကျော်မကျော်တတ်ပါလား။အစင်းကျော်ဆိုတာကကိုယ်ရင်မထည့်ရဘူးကွာ။အစင်းကျော်ဆိုတာကဟင်းသီးဟင်းရွက်တွေကိုကျွတ်ကျွတ်ဆက်ဆက်ကလေးကျော်ရတာ။ပြီးတော့ဟင်းသီးဟင်းရွက်ကလေးကဆင်းဆင်းကလေးဖြစ်နေအောင်ကျော်ရတယ်။နာမည်ကကူကအစင်းကျော်တဲ့။မင်းတို့ကကျော်ရတာကဟင်းသီးဟင်းရွက်ကညိုပုတ်ပုတ်ဖြစ်နေတယ်။ဒါကအစင်းကျော်မဟုတ်ဘူး။ညိုပုတ်ပုတ်ကျော်ဖြစ်တယ်။ပြီးတော့လည်းကြည့်ဦး။ခေါ်ပြီးရွက်နဲ့ပဲသီးတော့နှမျိုးပဲပါတယ်။ဒီအရမှာရွှေပဲသီးတို့မုံလာဥနီတို့ပေါ်တယ်။အဲ့ဒါတွေထည့်ပြီးကျော်ရတယ်။ခရမ်းညင်ကြီးကလည်းကြည့်ဦးနှလုံးမဲ့ပါလေဟိုကုံစင်းထဲမှာကြာနေတဲ့ခရမ်းညင်ကြီးကောက်ပြီးတော့မှကြုံရင်တော့မှမင်းတို့အစင်းကြောကဒီထက်ကောင်းသွားဖို့ရှိတယ်။သွားသွားယူပြီးပြန်ပြင်လိုက်အောင်ပြီးတော့မင်းတို့ပြောအောင်မယ်။ငါကတခြားလို့မဟုတ်ဘူးနော်။မင်းတို့လိုခေါဆွေးဆိုင်နေတန်ရှင်းမှုရှိမရှိ၊ဂျမ်းမိုင်းနဲ့ညင်ညွတ်မှုရှိမရှိလိုက်ပြီးတော့မှသူတွေတနာလုံနေတဲ့သူ။အဲ့တော့တန်တန်ရှင်းရှင်းကောင်းကောင်းမမလုပ်ကြ။ဒီလိုဆိုတော့ဆန်းရှင်တော်ကြီးကဦးမြတီကိုအစိုးရဘက်ကလာရောက်စစ်ဆေးတဲ့ပုံကိုထင်ပြီးမိဖို့တဲ့ကိုဝင်သွားလို့ဘေးစံဘေးစံငါကိုယ်တိုင်ကြော်မဲလို့ဆိုပါတယ်။ပြည်နောက်အကျော်သမားရဲ့လက်ထဲကတန်ရောင်းမကြီးကိုယူပြီးသူကိုယ်တိုင်ကြော်ပါတော့တယ်။အဲဒီနောက်မှာသူကိုယ်တိုင်လာပြီးချပေးလို့စားပါရှင်လူတာပြောပါ။ကျွန်မကိုယ်တိုင်စီမံပေးပါမယ်လို့ဆိုပါတယ်။ကျွန်တော်ကဦးမြတီရဲ့အနီးကိုကတ်လို့ဒီမှာဦးမြတီခမားကိုတော့ဆွေရဘက်ကဆစ်ဆီးတဲ့အရာရှိမဲ့ပြီးတော့လောကုတ်ကြီးခေါင်းနေလိုက်တာ။ကျွန်တော်ကပြောတော့ဦးမြတီကငါသိပါတယ်။အစာလုံးကကျက်သွန်ကြီးကဘယ်ဈေးရှိပလဲ။မြေဦးသီးကဘယ်ဈေးရှိပလဲလို့ငါ့ကိုချိန်ဆနေတယ်။ငါပြောတဲ့စကားမှာကငါဆစ်ဆီးအရာရှိပါလို့ပြောတာမဟုတ်ဘူး။ပေးဆိုင်ကကြမ်းမိုင်းနဲ့ညီညွတ်မှုရှိတယ်တန်ရှင်းမှုရှိတယ်မရှိဘူးဆိုတာကိုလိုက်လံသူရိသနာပြုတ်တယ်လို့ဆိုတာအဲ့ဒါကိုဒီမိမကြီးကသူ့ဆိုင်ကိုပိတ်ပစ်နိုင်တဲ့အရာရှိတင်ပြီးလောကပို့နေတာလို့ပြန်ပြောတယ်။ဦးမြတီကသူတို့ကိုလိန်လိုက်တာကိုကျွန်တော်ကဆိုလို့တော့ဦးမြတီကခေါင်းကိုဖြင်းချင်းစွာရမ်းရင်းကငါမလိန်ဘူးလေသူရိသနာပြုတ်နေတယ်လို့ပဲပြောတာဆိုင်ကိုပိတ်ပစ်မယ်လို့လည်းမပြောဘူးဖမ်းမယ်လို့လည်းမပြောဘူးပိတ်ပစ်နိုင်တဲ့အရာရှိလို့လည်းမပြောဘူးမြန်မာစကားမှာမလိန်တဲ့ဘက်ဆိုတာဒါမျိုးကိုပြောတာမလိန်မင်းနဲ့သူ့ဟာသူတပတ်လေသွားတာအဲ့တော့ကောင်းကောင်းစားရတာပေါ့ငါလူပါစားစမ်းပါလို့ဆိုပါတယ်။ဦးမြတီနဲ့ကျွန်တော်ကအဲ့ဒီနေ့အဖို့ညစာတမင်းကိုမေးရှဲစွာနဲ့စားတော့ကြတယ်။ဒီလိုစားပြီးတဲ့နောက်တော့ဦးမြတီကလပေးတော့ချင်တယ်ဆိုပြီးတော့မှဗီလက်ရီတပလင်းတော့တယ်။ကျွန်တော်ကလည်းအဲ့ဒီနေ့ညစာအတွက်ငွေရှင်းပေးရတယ်။ဆန်ရှင်မိမကြီးကနေပါစေလို့ညင်းတယ်။တိုးတော်လည်းကျွန်တော်ကမရမကပေးရတယ်။အဲ့ဒီနောက်ကျွန်တော်တို့နှစ်ဦးကဈေးညက်ပလက်ဖောင်းပေါ်မှာလေညင်းခံရင်အညောင်းမြေအညာပြေးလမ်းလျှောက်ကြတယ်။အတော်တန်အညောင်းမြေသွားတဲ့အခါမှာတော့အမိုးလွတ်တဲ့နေရာကထိုင်ခေါ်တစ်ခုပေါ်မှာနှစ်ယောက်သားထိုင်ကြပြန်တယ်။ဒီကဦးမြတီကကျွန်တော်ကိုဒီလိုမအောင်ထုံးရင်စိတ်နဲ့ပတ်သက်တဲ့လေ့ကျင့်ခန်းလုပ်မယ်ဆိုရင်ကိုကငင်ငင်ကလေးနေရတယ်။ဘသူကမှစကားမပြောဘဲနဲ့ငင်ငင်ဆဲဆဲကလေးထိုင်နေဖို့ကြိုးစားရမယ်။တချို့လူတွေကစိတ်နဲ့ပတ်သက်တဲ့လေ့ကျင့်ခန်းလုပ်တယ်ဆိုပြီးစိတ်ကပြောတဲ့စကားကိုနားဆင်မနေဘဲနဲ့ဂါထာမန္တလေးရွတ်လို့ရွတ်လုပ်နေကြတာ။မင်းအနေနဲ့တကူမှတ်ထားဖို့ကတော့မော်တော်ဘီကယ်ရုံးကထုတ်တဲ့ဆောင်ဖို့လိုပဲ။မူးရင်မမောင်းနဲ့မောင်းရင်မမူးနဲ့တဲ့။အခုလည်းဒီလိုပဲကိုကကြားချင်မပြောရဘူး။ကိုကပြောနေမကြားရတော့ဘူး။လူနှစ်ယောက်တွေ့တယ်ဆိုတော့သူ့ရဲ့တန်ကိုကြားချင်ကိုကဘာမှမပြောဘဲနဲ့ငြိမ်ကြီးမှကြားရမယ်။နုံမွင်ကိုကလည်းပြောသူကလည်းပြောနေဘယ်ကြရမလို့ကအကုန်လုံးရောကုန်ပါပေါ့ဒီကကကျွန်တော်ကအနီးမှာဖြတ်သွားတဲ့ကလေးငယ်တူစီကဖမ်းနေထုတ်ထားတဲ့စပယ်ဒီအချို့ကိုဝယ်ယူလို့တလုံးမီတလုံးမြုံရင်ကအဲ့ဒီတော့ဘယ်လိုလုပ်ရမှာတော့ဦးမြသည်ရေလို့မေးလိုက်ပါတယ်တနေ့တာအတွင်းစိတ်အေးလေးရှိတဲ့အချိန်မှာခန္ဓာကိုယ်ကိုအကျော်လျှော်ပြီးတော့မှခက်ခွေခွေလေးထိုင်ရမယ်ပြီးတော့ပါးစပ်ကလည်းဘာမှမရွတ်ဆိုရဘူးစိတ်ထဲကလည်းဘာမှမမှတ်သားပဲနဲ့ရင်ထဲကထွက်ပေါ်လာမဲ့တိတ်ဆိတ်တဲ့အတန်ကိုစိတ်နှားနဲ့နားထောင်အောင်ပဲအဲ့လိုနားထောင်တဲ့အလုပ်ကိုအချင်းတကူလို့စတင်လုပ်ရမယ်ကြားတဲ့အခါမှာနားမထောင်မဲကိုမနေနိုင်ဘူးဒီနေ့မှတခါနားမထောင်ရရင်ရေမချိုးရသလိုဆက်လိမ့်မတော့ရသလိုလိုထမင်းမစားရသလိုလိုတခုခုလိုလိုခံစားရနေပြီအဲ့လိုဖြစ်လာပြီဆိုရင်တော့နားထောင်နေအချင်းရလာပြီပေါ့အ
Ari mama yang saya dengar mian malah lima lo, umi ada kah sore. Ama mela umi ada ye, jenuh kah miro. Era ama mewa. Lulaga malah biar itu mian le, naran itu kah nere. Tapi dah biar aku leri zah naran kah, emberan cima le jin jimu. Lulu jenis saya malah kuga naran itu biang cusa. Saya dengar mian awang saya buat dari jauh, licin ni amal le. Pemain aku benda jenis jom eh, pegar aku benda jenis jom eh, sura aku berkuasa ni jara. Ama ngah pemain nama mian bene, pegar nama mian bene, ni ni kiri tangi. Boleh lene saya ni, kau ini kah cepol lame. Tesis dia dan fase silence ku nampak tak buka, buat ye ciri. Ada lelaga tadi lelanya buat ni sedih sura, tiada lelaga teruk pun nere. Tapi mabih ni nene biar mesuhi no, ada tiada lelaga lecubi ciri mesuhi, lese cawan mama biar nemu. Ada kata tiada lelaga biar la, lecian mula lusuhi lengah cawan mama biar macam nemu. Taka lecian mula lelaga biar la, bau mula tadi biar mesuhi no, ledong cawan mama biar macam nemu gua. Tegak tu le tegak hujan ni sura, cakap lagi lelaga mabe, tiada tu mabu ne. Ada lelaga lelaga ni lepas panas sama lelaga. แล้วตรงนี้เนี่ยบางลูกมาบ้านลูกสุดลูกมีอะไรกันไม่เปลี่ยนเลยสักเอาจ้าเลยงาพี่ลูกไม่หวังตาบาร์เลยวะลูกพี่ของลูกบ้านลูกทำแบบใจตรงมาเลยที่อยากจะรู้ก็ข้างนี้ก็มองไปดูมานาทองไหมที่นี่ก็สาบิดูมาเตะสีเดียวแต่กูจ้าเลยที่นาทองไหมลูกเจ้ามองโอเคเลยบ้านเลยยี่ช่วยไปเสียจะรู้สิอะไรเป็นอู้ยี่นี่บ้านทำมาก็ลำบากกว่ามีอะไรก็ต้องลำบากชาบิดูจะรู้สิอะไรเป็นอู้ก็ลำบากกว่าวิศาลยี่นี่จะต้องไหนเนี่ยตัวกูลูกพี่เนี
ရွေးချက်က တိတ်တိ ဒုတ်တာဖို့ဆိုရွေးချက်နဲ့လောက်ကြတဲ့ခိုင်းနေကြီးပဲ ဒါပေမဲ့ ငါတွေ့ဘူးတဲ့ ခိုင်းသူ ခိုင်းသားတွေက တိတ်တိ ဒုတ်တာတုတ်တဲ့ကြောင့်လောက်ကြတာ မှန်ပါရဲ့ ဒါပေမဲ့ တိတ်တိ ဒုတ်တာလာတာကိုမတွေ့ရဘူး စီးပွားတွေပြတ်သွားတယ် အိမ်တော်တွေပါပြတ်ပြီးတော့မှ ဘဝတွေပါပြတ်သွားကြတယ် အဲ့ဒီလေဆိုတာက တိတ်တိလိုက်ရင်းကနေ ပရိစေယပါများလို့ ယောက်ျားတွေဆိုရင်လည်း ဒူလာဆွဲသွားကြတာ မိန်းမတွေဆိုရင်လည်း မီးရဲကင်သွားကြတယ် စပင်းနေပြူတယ် နတ်တင်နေရင်းနေကြပုံတယ် အရွယ်မတိုင်ခင်မှာ အိုယုတ်တွေပေါက်လာကြတယ် အမှန်ကဒီလိုမဖြစ်သင့်ဘူး အလောတကူကအမျက်မရခြင်းနေ အရှုံးတော်မပေါ်စေခြင်းမူက အမျက်ရတယ်ဆိုတော့အမှန်ကတော့ စိတ်တကူတိုးတက်အောင်လုပ်တာပဲ တကယ်နီးမှန်လမ်းမနဲ့လုပ်ရင်တော့ သူ့ရဲ့မျက်နှာကကြီးလာရင်ကြီးပြီးအေးနေရမယ် လက်ဆက်နေရမယ် ပြီးတော့ဘဝအဆင့်တန်းကလည်း တနည်းတနည်းတိုးတက်လာနေရမယ် သမင်းနတ်မမန်နဲ့လူကဒီလေးချင်းကန်းတွေကိုအချာနာချင်းလိုက်ရင်နတ်မန်လာမယ်အဲ့ဒီကနေတစင်အိုးအိနေရတန်ကင်းတွေပိုင်ဆိုင်လာမယ်သူ့ရဲ့ဘဝကတပြေးပြေးဖူလုံတဲ့ဖူလုံရမယ်နောက်ဆုံးမှာတိတ်တိလူချင်းနဲ့ဆိုရင်လေသူလူချင်းနဲ့တိတ်တိကိုရရမယ်ရှေတုံးကထွက်ရလန်လိုက်တဲ့သူတွေကအဲ့ဒီလူဘဝမှာနေရတာနဲ့ထွက်ရလန်မသွားမီစက်ချာမှာစားလန်းဆိုတဲ့လမ်းတစ်ခုရှိတယ်အခိရတမားတွေဆိုရင်ပ
ည်းစီပွားခွင့်ပြုတဲ့နေရာတစ်ခုရှိတာကိုပြောတာအခုကမှခိုင်းတီတီကတဲဒီလန်ကိုလိုက်နေတဲ့သူတို့တို့များစားလန်းလည်းမရှိအဲ့ဒီရသေးရေခါထောက်လန်းလည်းမရှိဆွတ်ရပြီးလုံနေကြတော့စီပွားရေးတွေပြက်အိမ်ဆောင်တွေပြက်ဘဝတွေပြက်နောက်ဆုံးမှတဲဒီလန်ကိုမရောက်တော့မင်းနဲ့ငန်းငန်းပြက်ပြက်ဆင်းဆင်းရဲရဲဈေးဘူးလည်းမရှိဝါကလည်းမတက်နိုင်ဘဝမှာညဉ့်ညင်စွာနဲ့သေဆုံးသွားတာကြီးပဲအခုငါမင်းကိုပြောပြနေတဲ့နီလန်တွေကအဲ့လိုမှားမိတဲ့နီးတွေမဟုတ်ဘူးစိတ်လေးချင်းကနေလှုပ်တဲ့သူလွယ်လွယ်ပြောရတော့တိတ်တိလန်းကိုလိုက်တဲ့သူကတဏိတရားမျက်နှာချီလာရမယ်။တဏိတရားလူဘဝမှာလိုအပ်တဲ့လိုအပ်ချက်တွေပြည့်စုံလာရမယ်။အလုံးမရှိတဲ့သူကအလုံးရရမယ်။နေစရာမရှိတဲ့သူကနေစရာဥင့်ရရမယ်။ဈေးစရာမရှိတဲ့သူကဈေးဘုမော်တော်ကားတွေရရမယ်။ပြည့်စုံကုန်လုံးချင်းကိုရရှိလာစေရမယ်။ဒါမှသူ့ရဲ့လေးချင်းကမှန်တယ်။တဏိတဲ့တဏိအဆုပ်ပြတ်သက်သွားပြီဆိုရင်တော့အဲ့ဒီနီးကိုရက်လိုက်ပြီးတော့မဟုတ်ဘူးလို့သာမှတ်လိုက်ပြီးတော့တကူတော့ရှိတယ်။အဝယ်စားဆုပ်ဆုပ်ပြတ်နဲ့သွားနေတဲ့မြေရှာဝိစာကြီးတွေရှိတယ်။အမှန်တော့သူတို့ကဈေးဘဝဥစ္စာတွေလက်ဝဲရရှိပြီးမှလွတ်ချပြစ်လိုက်တာတချို့ကတော့လုံနီးကန်နီးမှလို့ဆုပ်ပြတ်တက်သွားတာအဲ့ဒါကလွတ်ချတာမဟုတ်ဘူးလွတ်ကျသွားတာဥမြတိကပြောတဲ့အခါကျွန်တော်ကလည်းရင်းနှီးချမ်းကိုအပြည့်တက်မှော့ပြီးတဲ့နောက်ဘဲကစားပြီးလောက်ရမှလည်းဥမြတိလို့မေးတော့ဥမြတိကဒီလိုမအောင်ထွင်ရင်တခါကအမေရိကန်နိုင်ငံမှာရှိတဲ့အီရက်ရှ်လစ်ဆိုတဲ့ဂင်းတောက်ဆရာတယောက်ကဥရောပတိုင်းမှာကျင်းပတဲ့ဂင်းတောက်ညီလာခံကိုသူ့ရဲ့တပည့်ဂင်းတောက်ကလေးတွေနဲ့တက်ရောက်ဖို့အစီအစဉ်ရှိတယ်ဒါပေမဲ့အမေရိကန်ကနေပြီးဥရောပကိုညီလာခံတက်တယ်ဆိုတာကဈေးစကားမသိဘူးအဲ့ဒီတော့စည်းစကားတက်နိုင်တဲ့တစ်ဖက်ကင်းတောက်ကလေးတွေကိုခေါ်သွားဖို့အစီအစဉ်ရတယ်။အဲဒီလိုအစီအစဉ်ထားတဲ့ကင်းတောက်ကလေးတွေထဲမှာတယောက်ကသူတင်သူလို့မဟုတ်ဘဲနဲ့ဇေယျမတက်နိုင်တဲ့ကလေးဖြစ်နေတယ်။အဲဒီတော့ဒီကလေးရဲ့အတွက်ဈေးကိုတတိကြီးတူဦးစီမှာသွားပြီးအလူခံမယ်လို့ဆုံးဖြတ်လိုက်တယ်။အဲဒီလိုဆုံးဖြတ်ပြီးတော့အဲဒီတတိကြီးရဲ့အချောင်းကိုလေးလာလိုက်တဲ့အခါအဲဒီတတိကြီးကတခါတော့ကဒေါ်လာတစ်သန်းနဲ့ချက်လက်မှတ်ကိုလက်မှတ်ထိုးပြီးမှငွေမထုတ်ပြလို့အဲဒီချက်လက်မှတ်ကြီးကိုမှန်ပေါင်းသွင်းပြီးသူ့ရုံးခန်းထဲမှာချိန်ထားတယ်ဆိုပဲ။အဲဒါကိုကင်းတောက်ဆရာအီရက်ရှ်လေးကသိလို့တော့တတိကြီးနဲ့တွေ့ရင်တွေ့ချင်းပဲဒေါ်လာတသန်းနဲ့ချက်လက်မှတ်ကြီးမထုတ်ပြပေးနဲ့မှန်မှန်သွင်းထားတယ်လို့ကြားရတယ်။အဲ့ဒီအကြောင်းကိုကျွန်တော်တို့ပဲကင်းတောက်ကလေးကိုပြောပြချင်လို့ကျွန်တော်ကလည်းအဲ့ဒီချက်လက်မှတ်ကိုကြည့်ချင်ပါလေလို့ပြောလိုက်တော့တတိကြီးကအီရက်ရှ်လေးကိုသူ့ရုံးခန်းထဲခေါ်သွားပြီးတော့မှသူအင်မတန်မြတ်နိုးစွာနဲ့မှန်မှန်သွင်းထားတဲ့ချက်လက်မှတ်ကြီးကိုပြတယ်။ပြီးတော့သူပြောချင်တာတွေကိုလည်းအများကြီးပြောလိုက်တယ်။နောက်ဆုံးမှာတော့အီရက်ရှ်လေးကို
Tigo Bagisan and Ladre Mirabo. Arima Edochlega. Can out Lady Yaga, Nilagantabu, Zitapa, Piolet. Trigiga, can out Yaba Macabu, can out Miles Long Atrago, Edochle Atraba, Zitaudi. Uroba Yaga Kamadu, a Lutanaga, Manijaribu, Kanga, Ekamu, Tanju Yelevi. Tia Pibia Gliga, Kanaji, Lubo Luzo Lonima Bare, Pachi, Time Matanzia Gone. Tabadana Sassani Akama, to say when Sari Ajari would be also Yamis with the Ubrida. Aku Mai Lome, say to go to the jail, saying that better the Loamimala. Tabadana better the Kisari Mabau, Kogiza Guloama. Tabadana Sassani now, to say when Sara Gasalo Amisro. Kogiza Gulu de Niamale, go say when Sari Janga would lower Mabo, go say when Sari Janga would, Pabido Sabi Loamaro. A Lomashi de Luga, a Loyabu de Seven Sari Swing, say Legion a Loda Lugale, a Loyabu with Salo Mabo. Ain't my machine, ain't Lujinet to Gallet, 2 years same with Sazuma, ain't my Yabuzwe, 2 years sailing answer, Tigasa below Mabo. Bondi Gasha Yari to be homely. Go same with Zazo Yagasa Vijanlu, sailing and lower Mabo, Tama let the Bawajari, only Omime, 2 let to the Mabolo Sulido, Chenoga. Mamma de Umyadi. Sanoa Lozema, Lule Memea Machibu, Nitamu Engale Machibu. Sivo Motogas Ragado Awiji, Piro de Cupiola Ome. Sanoa Enangale Machibu. Sanoa Luacha de Garo to Bonime. Umia di Biodo, same as Hazon Yaga Sama, Velu Suare, Tiaga Umia diga, similar with Agu Chalabi. Agujima Menga Bagumia, same as Hazon Pinin, a little Mibare. Tilo Umia di, Joga Chari, they be same with Zabu, Sciencia Bagu, they say with Zare. Babebi and Namaji Sciencia, Tia Pitching, and I say with Hazome, Senoga Solido, Umia diga. Tazo and Namaji Sciencia, Tia Pia, Silicin and Nine, a shammy do you go to Suare. Ada Jajoga, Jinujama Gabimu, Jinujama Hilade, Pideka, Edibagan Glen and Yalu. Sayezia Pia, Selijan and Nine, Techa Lo Yume Hilu, Jonga, Jijo Lai Parodi. Tanone Umia diga di Lune, Zagata Bibo and Ilagajaro, Mosasu Chubagavari. Senoga could be from a bullet and chalite. Kangi Mama Tony Dabani de Cheni Laribu, Council Miniare. Taikani de Liga and Nikagalo Mubene, Imia Lavari. Anishima Umia diga. She tabi Chujano comment in Ewa, Bubi Idora Bolusuro. Tanoga Legi Chu never win Biuma, she chujavari. Ainama was Alebi, could be from Mabian Tainjari. Isn't it a long man little county? Tijima Umia diga, Mountway, Mango Pupia Yaume. Naga, Uhimbos Reluia Ima, Motoga driver, Lobude. Tilujiga, Jinja Yoga sheet, to the Miga Siavo. Nay, never madu, we would call Lajibio, Nyataka Manetka Tabu, sibling little long beadware. Mojo Lunga doing up Yanganima, Abuya to the Mibida Siu Tabu, Palempong Pwin. Time at Palempong at Jenny or Pwin Biao. Era Nepuya, Mamia di, and get out the Palempong of Pwinambu, Tasila Pwin Bilu Biore. Magaletusima Belling would land you be, play pongo puene. Belling a janitor puno beawa. Erong aga saguzali de sagu yesode. Piro Eddie Yesu need a saguzalibu, play poma balade. Piro Eddie Saguzago oga and be lending yabi punetabo. Yesu need a saguzali nesro, near acribing up will be conabo. Ara pongli up when worry. Edima uimbojiga. Papio the lesro. A tega zipala gongoi, play pong puno mea and hand in it, sit on mamobu. Dina sit on yara, mamia di chisu de nelu, mamata. Jesus in your pure one. Palmo de Belembon Puenagisa would do a lina tabby pure shot. Not any matter yet to the Miss Yamamai, aye, Toya da Somi piano. Tami be a cigar along county, Tabby met Belembon Mapuan and Madabu. Ariga Maholi Mamia diga Nianji, Sagu Yesu Bidoma, Belembon Macate, Bido Belembon Anne Puentalida, Belembon up when all Palio heed. Arajan Teddy Sidora, Mamia dia Jesuga, Madibu, Tabby Chimombiani, Mabiwa, Nana Matabu, Hido Solido Genoga. Tara Pama Moba Umia de Tiganaji Nigo Pujiga, don't like Halu Sulido. Kanaji de Gamaji in Hamadiwa. Ti Puji will not adopt with the Bojado, Amame. Takale Menajins and Lani Kaga, Maru would lamp him Mabibu, Tereji Winare. Arimanga and Nayado, Tumishamana Digo, Kago Lambi Switch Abi Shamayare. Arima Wimbujiga. Mamia di, May Leno Dabe, No Mosono Hugalo Bunga, Mayonga, Saint Divi, Nasaini Pilu, Kamba and his Zajinas and Adema Chabi, Nathan Noni Abi. มีจีซูเวมีจีซูเวตะจู่ไดรเวอร์นี่ก็ก้าตามองนี่ล่ะไอ้หลูอเล่นเนี่ยช่างเต็มหมดไม่ได้ชาชาบูหลูပြောပြန်တယ်ไอ้หลูไม่มาตะตาฉีจูเนี่ยอะเพียงอลุเตยောက်တော့แล้วตู้แมเนเจอร์กูပြောပြပြီးတော့มาနောက်တစ်ချိန်ฉีจูပြန်နေတယ်နောက်ပြီးတော့လမ်းစုံนี่มามอတော့ပြီးကရေရီပါရီကသူကထွက်ပြီးအလှဲကြလို့ထွက်ခွေပေးလိုက်တာကိုသူကကျေးဇူးတင်နေအကြောင်းအဲ့ဒီမอတော့ပြီးကရေကိုသူကမမတ်တာလက်ပြတ်နှုတ်ဆက်လိုက်
Hong Mabali, Joya Rujan who let you out, Umiadi. Nangeronga, Abi Golis, and Nubinja in Jama, Joe Chantakia. Anima Janga with a car load.
ကျောင်းကဝယ်မှာကျောက်ကနဘူးစီတွေတိုင်ဖုံးတွေဒူးပိတ်တွေကိုပကြီးကြီးရတယ်။နောက်ကဘက်ကောင်ကားလေးကြီးတွေကိုလည်းကျုပ်ကြီးရတယ်။ပြီးတော့အရှိကဘီဖုံးကားလို့ခေါ်တဲ့ခရီးပါကားလေးကြီးကိုလည်းဆက်ဖွဲ့ကသွားငါပြီးကျုပ်ပဲချိတ်ဆွဲပေးခဲ့ရတာ။ကျတော့တန်းတွေကညွန့်ပေးဆိုတဲ့ကောင်ကစန္ဒရာတီးတတ်တယ်။သူကဒီဝိုင်းခေါင်းဆောင်လုပ်ပြီးတော့ချင်းနေတိုက်တယ်။ကျတော့တန်းတွေကမဆန်
ကျောင်းထဲကနေထိုင်တဲ့အုံမြင့်ကတော့ဘာမှမလုပ်တယ်လို့ကားဆွဲလို့ရတယ်စောစောကကျုပ်ပြောတဲ့ဂရီဘာကားလေးကြီးရဲ့ကျိုးကိုသူကကင်ပြီးတော့မှရွှေကနေဖွင့်လိုက်ရွှေကနေပြေးလိုက်လောက်ရှာတယ်တကယ်ကားတဲ့ညလေးရောက်ကိုဆရာကြီးကပြုံးပြုံးပြုံးနဲ့ရှေးဆုံးကထိုင်ပြီးတပည့်ဒီကားတော်ကြီးတော်လာပဲညွန့်ပေးရဒီဝိုင်းကလည်းမြန်လိုက်တာမပြောနေတော့တချင်းဒီကလည်းအာကြီးကောင်းတာဂရီဘာလိုက်ကကြီးက
ောင်းဆက်ထားတာပြီးတော့မှဇေနုံကြီးကတပြေးပြေးပွင့်အန်လာပြီးတော့အထဲကမဆန်းကြီးကထွက်လာတယ်မဆန်းကြီးကလည်းနတ်သမီးအဖို့အစားနဲ့တိတ်လာတာပေါ့သူ့တကူလုံးကလည်းတပြေးပြေးအယောင်တွေလက်နေတယ်အဲ့လိုလက်အောင်သူ့ကူဘမှာတမဟာစီးကြီးရှောက်တော့ပြီးတော့မှဘောဂျေတွေကိုချုပ်ကိုယ်တိုင်ဖြူပေးထားတာမီးရောင်နဲ့ဆိုတော့ဘောဂျေမုန်ကြီးကတလက်လက်နဲ့နေတာပေါ့ကျောင်းကပွဲလာကြည့်ကြတယ်ကျောင်းသားမိဘတွေကိုအပြင်လူတွေကချီးကျူးကြတယ်ကျောင်းသားတွေလှုပ်တယ်ဆိုပေမဲ့လို့တကယ်ဇက်ကြီးကြနေတာပဲဘာညာပေါ့အဲ့လိုချီးကျူးခံရတဲ့အတန်ဒီကြတော့ကျွန်တော်တို့ဆရာကြီးဦးစိတ်ရွှေမျက်နှာကမှုရတဲ့မျက်နှာကြီးလိုပဲပြုံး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 နဲ့ဖြစ်နေတာပေါ့ဆရာကြီးကနောက်တနေ့ညလေးရောက်တော့ကျောတကူခုံပြူတဲ့အနေနဲ့ချက်သားနဲ့ဓမင်းကြွေးတယ်ပြီးတော့ကဲငါတပည့်တို့မနေ့ကဘယ်သူဘာလို့ရတယ်လဲပြောစမ်းလို့ဆိုတယ်ဒါကလည်းချီးမွမ်းခြင်းလို့မေးတာမနေ့ကမဆိုင်တို့အဖွဲ့ကကတယ်ညွန့်ပြီးတို့အဖွဲ့ကတီးတယ်ကျောက်ကဇက်စင်ကိုအလှဆင်နေဆိုတာဆရာကြီးသိတာပဲဒါကမသိချင်ဟန်ဆောင်မိမေးတာအဲ့ဒီမှာမဆိုင်ကဆရာကြီးဦးစိန်ရှိကိုခုံပြူတဲ့အနေနဲ့ဇင်တော်ကြီးတွေကနေနေသမီးလို့ထွက်ခါတာကျမပေါ့တဲ့အဲ့လိုဆိုတော့ဆရာကြီးကအေးဟုတ်ပြီအကကလည်းကောင်းလှလိုက်တာကလည်းမပြောနေတော့မဆိုင်ကြီးလူတွေကအတော့ဘူးလက်ခုပ်တီးကြတာဘဲကမင်းသမီးလေးငှားကခိုင်းတယ်လဲမေးကြတော့မဟုတ်ပါဘူးကျုပ်တပည့်မလေးကတာပါလို့ပြောရတယ်။ဘာပဲဖြစ်ဖြစ်မနေ့ကကျောင်းကပွဲမှာတော့ငါတပည့်မလေးကအရေးကြီးတဲ့ခန်းကပါနေရတယ်လို့ဆိုတယ်။ဆရာကြီးရဲ့အချင်းမွန်းတဲ့အတန်ကြောင့်မဆန်းရည်မျက်နှာကလေးကဝင်းလက်သွားတယ်။အဲဒီမှာညွန့်ပေးကလည်းမနေ့ကတညလုံးစန်းနေရတီးတာကျွန်တော်လေးဆရာကြီးလို့ပြောပြတယ်။အဲ့တော့ဆရာကြီးကကောင်းလိုက်တဲ့စန်းနေရလက်တံကွာတချင်းတွေကလည်းမင်းဆက်တာထင်းတယ်။ကောင်းလိုက်တာမပြောပါနဲ့တော့စန်းနာကွန်နာညွန့်နာများညွန့်ပေးရှာခဲ့တယ်ဆိုတဲ့အပိုက်ကဆရာကြီးအကြိုက်ဆုံးပဲ။မင်းကမနေ့ကအရေးကြီးတဲ့အခမ်းအနားကပါခဲ့တာပဲမဆိုင်ကြီးကအခါကောင်းနေပဲထားဦးမင်းမပါခဲ့ဘယ်ဖြစ်မလဲကွယ်လို့မှတ်မှတ်သားသားချီးကျူးလိုက်တော့ညွန့်မီကလည်းမြောက်တက်သွားတယ်လို့တော့မှကျုပ်ထင်ရတယ်ပြီးတော့ဆရာကြီးကကျုပ်ဘက်ကိုလှည့်တယ်မင်းကောဘာတာဝန်လဲတဲ့အဲ့တော့ကျုပ်ကလည်းအဲ့ဒီဇက်စင်ရဲ့နဘူးစီတိုင်ဖုံးနေဒူးပိတ်ဒီနောက်ခံကားကြီးတွေကျွန်တော်ရေးခဲ့တာပေါ့ဆရာကြီးပြီးတော့ခရီးပါပြီပုံကဇက်ဘွဲကကျွန်တော်ကိုလည်းငှားပြီးတက်ပေးခဲ့တာပေါ့ဆရာကြီးအဲ့လိုဆိုတော့ကျွန်တော်ဆရာကြီးဦးစိန်ရွှေကအတော်လေးကောင်းနေပကြီးလိုက်ရပါပဲခင်ရအောင်နောက်ခံပေါ်မှာရွှေအိုရောင်နဲ့ရေးထားတဲ့မင်းရဲ့တိုင်ဖုန်းနဲ့ဒူးပိတ်ဒီနောက်ခံကားတွေကိုကြည့်ရတာဆရာဖြင့်ရောမခစ်ကိုရောက်သွားတယ်လို့တော့မှခံစားလိုက်ရတယ်နောက်ခံပကြီးကားကလည်းပကြီးကားဆိုပေမဲ့ပကြီးကားအစ်မဟုတ်ဘူးကွယ်ပါစပတ်တစ်လို့ခေါ်တဲ့နီဝေးပြမြင်းလေးချောင်းကိုအယောင်တွေနဲ့အချိန်မုံပြီးဆွဲပြထားတယ်မဆန်းကြီးတို့မောင်ညွန့်ပြီးတို့ဘလောက်ကောင်းနေပဲထားထားငါတပည့်မောင်ထွန်းရဲ့အစင်ပြင်းဒီမပိုင်ရင်သူတို့ကမြေဝိုင်းအစင်ကိုရောက်သွားမှာပဲမင်းကတော့အရေးကြီးတဲ့နေရာကပါခဲ့တာပဲလို့ကျုပ်ကမှတ်မှတ်သားသားချင်းမွန်လိုက်တာကျုပ်ကလည်းကျုပ်ရှိကမြောက်တက်သွားတဲ့ညွန့်ပြီးကိုကြော်ပြီးရောက်တက်သွားမယ်ထင်ပါလေအဲ့ဒီမှာကျုပ်တကယ်ချင်းအုံမြင့်ကရှေ့ကိုထွက်မလာရင်းနဲ့နောက်မှာခက်ချူချူလေးနေနေတယ်အဲ့တော့ဆရာကြီးကအုံမြင့်ကိုခေါ်ထုတ်လိုက်တယ်ပြီးတော့ပြောသမောင်ကတပည့်မောင်အုံမြင့်မင်းကြီးကကြောင်းကဝင်မှာမင်းကဘယ်နေရာမှာတောင်းဝန်ယူခဲ့တယ်လို့မေးတယ်အဲ့ဒီကမှအုံမြင့်ကရှက်နေတယ်ပြီးတော့မှဆရာကြီးကျွန်တော်နေရာကအရေးမကြီးပါဘူးအဓိကလည်းမကြလာပါဘူးကားဆွဲပေးရတာပါလို့ပြောလိုက်တယ်အဲ့ဒီကမှဆရာကြီးကဘယ်နဲ့အရေးမကြီးရမှာလို့တပည့်ကမင်းကြီးကမင်းသာအရေးကြီးဆုံးတောင်းဝန်ကိုယူထားရတာကားဆွဲဆိုတာကဇပွဲတစ်ခုမှအရေးကြီးတဲ့လူမင်းကသာခရီးပါကားကြီးကိုဆွဲမတင်ခဲ့ရင်အောင်ထုံးရည်တဲ့လက်ရာတွေကိုအခကောင်းပါတယ်ဆိုတဲ့မဆန်းကြီးကိုအကြည့်ခွင့်ရမှာမဟုတ်ဘူးဒီတစ္ဆက်လုံးရဲ့အသက်ကမင်းလက်ထင်ပါမင်းကကျူးဆွဲဒီတစ္ဆက်လုံးကိုကြည့်ရမယ်မလားဘာဖြစ်လို့အရေးမကြီးရမလဲလို့ပြောလိုက်တော့အုံမြညွန့်ဖေးနဲ့ကျုပ်ကိုကြော်တက်ပြီးတော့မှမြောက်တက်သွားမယ်လို့ထင်လိုက်ရတယ်ကျုပ်တို့ရဲ့ဆရာကြီးဦးစိန်ရွှေကအသေးဖွဲလေးတွေကိုလည်းမမတ်တသားချီးမွမ်းလေးရှိတယ်ဗျဦးမြတီးရဲ့ဒီလိုပြောတော့ဦးမြတီးကသိပ်ပြီးကောင်းတဲ့အရေးချင်းပေါ့ကွာနောက်ပြီးတော့မိတ်ဆွေတယောက်ကိုတွေ့ဘူးတယ်ငါ့ကိုသူကသမင်းကျွေးတယ်ထမင်းပိတ်ကြွေးရဆိုပေမဲ့တခန်းတနာမဟုတ်ပါဘူးသူတို့အိမ်မှာနေစဉ်စားတော့နေတယ်လို့ပဲချက်ပြူကြွေးတာသူကငါနဲ့ထမင်းစားတယ်သူမိမကဘေးကဟင်းနေပါလိထည့်ပေးတယ်အဲ့ဒီမှာသူကဒီမှာဦးမြသည်ဟောဒီမှာဘူးညွန့်ဟင်းချိုလေးကျုံမိမချက်ထားတာသိကောင်းတယ်ဟောဒီမှာငါခူရီချိုလေးကျုံမိမချက်ထားတာကျုံမိမကဟင်းချက်သိကောင်းတာစားကြည့်ပါဦးအိမ်တိုင်းအိမ်တိုင်းငပိအချိုစားကြတာပဲဒါပေမဲ့ကျုံမိမရဲ့ငပိအချိုမမိဘူးကျုံမိမကတော့ငပိအချိုကိုတော့မှဖြစ်ကြတဲ့ဆံမလုပ်ဘူးပြု
Mami bau di pesong jauh di, jatuh milih tebi piora. Jangan memang piora yang ngabi ikut sabi, syale itu alu. Jangan ngabi ikut masalah itu busuk itu. Anama sih yang memang aku memang tetap cimun ni lah. Tuh ya cimun dari nyawa tu memang kan nara aku masih bu. Mibu jauh ni biu itu alai, lalu buat ubi lai, siapa yang kalah ni? Tu memang kan tuan ni ramya biar. Sekian dah jalan semih lupa mewujud belu syani lah. Tu memang kan ada aku temen juga aku, lalu show deh lu, peroma ni mama bu. Ada aku temen juga lu tu guru yang pion ni de. Tapi lu lalu tu yang jaga tu cimun ni aku lu. Umiya di ka piolai de. Sanoga umiya di dwe, jinwe jya de baga ngay bilai de. Ayy na umiya di ka. Taka ka Napoleon sichi de ka ma. Siyan tu de ka langa ni baisu ni de. Siyan tu de enya ka le, tu de enya de miya ni de. Suja ba su, siyan tu ka enya tonwa lao shi de. Tu ka enya khunna sa lao shi de. Ayy te ma shiku de bi yan tu dhrin yu, kien tao ta ta ka. Napoleon gu, shi ma yan tu enya tonwa lao ne, langu baisu ta le lu dhrin po de. Ayy ka ma Napoleon ga tu ye, ta enya ba gu le bi ma. Ato bae hi, dhrin gao hi. Shema yandu yeka tongya salao shini bhiye. Ngaru le yeka bhiye nibi. Menu ka taisong yi kao ne duri pshethe sura gu. Ache ngere ya ngadi gere. Aro yeka dwe bhaama mabuwa ro gu. Tikao ne si ma toa yuwa melu piyo laite. Napoleon ga tuye tatari gu mamma tata chiju laite accha karo. Taisong yi shire suri accha pe. Ngaru ku karo. Yandu tongya gu yandu nina ma piyo bhe ne. Yeka tongya salao le saabhi piyo laite. Sita me sura gu sita me lu ma piyo bhe ne. Yeka rui te yu me, te lu me lu priye tong ne. Arima tuye tata khuna se jo lao ga. Tak ada tuh cuma lu me lu me sobi. Enyah jemah mian lagi jenduri gua tak kayu. Si kayu gua lu yulai jah. Ani nado umiya dika cerong hebi dia jinijang gua tau de. Tak agak lembiwa jomba kacau hari tu aku. Poni jemah cua lah biru mati yahore. Tiahore ni babi oleh solo. Tiwa agak lu dia kelilu jima jah. Biaya jis terdu lu yah le solo. Poni bi wanya wanda pilai dama biu bani lo lu tebi oleh. Aman agak eri jemah sih dia jadu romi mian agak. Biaya jis terdu lu yah jah. Time ni memar le kelilu adu romi mian agak mian jah bu. Siaroga air dulu lembah mata dalam ciju lagi. Tujuh alungah biji sirat itu saudi buat, alu caca. Alor tujuh alu biji sirat itu cang-cang biji jagung. Nada asal aku biji sirat itu tujuh tahun ini memang ini wono. Aku orang alu yang luar orang. Elaga bahalai suruh. Air bungji lembah mata dalam ciju lagi ciju be. Umiya dika air dulu biar ni. Siaroga ini jadi kau kau biar tahu de. Air na. Si belar si si boleh gu topi rumah mini pasai de. Air cuma umiya dika sekarang sebab biar ni. Di rumah orang ye. Loga mah lumus sahinga adoli ye ji de. Air lumus sahinga kisah mah, tapi dah mah siya ye jingu, memang tada ciju raga ye ji de kisah be. Tapi unai lumus sahbi tu ye, tapi hoca siya ni gu biawa sahino, air ni gu biawa mah be. Air lu be, sehari gu duda cang tamamu, teri duda cang luda ni de mah, memang tada biu cing, memang tada ciju cing sura gu adong biawa me. Perisai dah be pipi, mandang jua dah be pipi, acang me peroma me luwa mu, memang tada luwa me, memang tada sura beru le sura adi dah ne luwa me. Lau biar le bibi awam luar aku, ngah bermia lina de adik tangguh beri si bibi. Bermia lina de mana aku jauh bibi sura aku, ni lina tang biro ma lili ni nabi awam. Air itu lama aku luar adik tangguh, tadi di, thamam buat guru pi lama. Aduh jauh mata aku garu adik tangguh luar aku, biar air adik tangguh seni Yesu biro ma, na long tu ni awam. Panjang Yesu awam le sura anesong tasi jua awam itu, umi adik aku suar le. Air kaca nuga, jinu jangan bagai tu aku, jinu jangan aku ngah bihte lu, air jinu jangan bagai aku kai miao ka. Tini ka sa biro, adik tangguh mama tada lama hehe lu. Yesu lay baru le. Jangan umi adi ka nak ni mana malu, miye thane jenguk lagi jare. Umi adi ka jenguk di lay baru abi me. Jangan kalau bagus buat ama singe. Jangan kalau kiri singa bagus ama alu syabu je baru le. Jangan kalau buat agan singe biro nak. Bagus ini masih dia mungkin asal mahu esal le. Air nak semua orang kongtah bagus tak baru le. Pihak buat le. Pihak buat bibi je. Asyik kong kong yare, tapi ni awam thane lu. Jangan kalau masuk sahuk tu biro ma, masuk juga jidan le. Jangan kalau terpaksa lah bagus mana thane biro ma alu syabu me, alu miya le atau jenguk tu lagi le. Yangu malu syarik kamar lu yar eh, hari lewa yangu malu ama mungkin eh, yangu mandiri jatuh lambi si, pura yangli tiu ni masih de senza mah, lu kaya mah pi bar eh, hari pura yangli ka, tapi meja kaya lu masih de, lirang kaya pura yangli pi bar eh, senza ka biru ini senza bah, senza panjang tiu lumiu, hari tu ka kubai suatu tu ye sakut ni cium nengah ya ne, lagang gua ramai cium gua hari senza mah lu kahai tapi bar eh, cendera hari cinga, esa bu ayeli dah masih tu mah, cendera cendera le solo, si ini yang nate ne, siolo ni yang nate ne pi bar eh. Lelawa lau sih deh, cemlu korai abidan saugal deh. Cenu ye pan samu mati niya mampir bale. Kuih rezeki kena dechau, kena cuma mangsa dah dale. Jinai zaman ini lom, sahari ka cenu ye pan sahine bisi dipir bale. Cenu wa hari sanza gua jauh deh kamaro, kau ni ede digu tau ubi, ayah kenya deh. Sabi deh niari ma mimi alu. Cenu ka jinai zaman ini gua tonga bale. Cenu ka hari sanza ma sah tibi alulu deh ni mabe. Mesu kang tu une, siang kang tu ugu, siashi ke bale. Mesu kang sura ka hari saye, kuih bahin sura, kusya ma. Saya kongsi lagi kalau ada sama tanah sih, tanah jual, kubu kongsi dia tujuh ribu pihak.
Jangan aku sahaja bayangkan manager jauh biri, amang aku lalu balik luka, manager lalu mubah. Sanjayin, pujukai sanjayin, kongli sanjayin, gui sanjayin, sahaja aku lalu balik. San A D, P A D, mabiao yang sangsha. Tahu jangan aku luka. Sanjayin lalu nanti lama lalu tak pih balik. Laga kali sanjayin jangan aku adu dua jari. Tapi mak lalu masih sanjayin, jangan aku lalu kan hari, hari gubai suruh aku dari Yesus ini bahdi. Kau siang warga jangan aku sanjayin ini gubai rumah lalu biru, gubai hong domo gubai honga. San A P A D, mabiao sibuk kuni sangsha pih balik. Tak jauh jauh kat orang datang pun siapa ni? Kebun hanya jauh kat ini kan siapa ni? Kebun hanya kau ni jenis kuka. Lucian tu yang jisya kau ni jauh yang ni kuku. Pihpi aja macam pihpi ni. Jauh kat kebun hanya cina ni sekarang pihpi kiri. Kebun hanya macam mana? Hingkang cikang lili cipu de. Jauh kat hingkang beli sih de. Teka mak kebun hanya jauh kat beli kau lom bang beli macam cipu de. Tu ye beli bang lom kau mana? Jauh kat tu ye beli bang kau sayang a. Di mak kebun hanya. Kamu aja kau macam mana? Hing beli sih de. Beli hingkang le beli dah hingkang niang suh de. Teka mak cipu de bukan lom hilo kebun hanya. Tilo nak kamu ya, hari tu yang lumiu ka, kemana tu dulu? Hendom lumiu cah juli sih. Hari dom lumiu ale, kau ni macam sahre terawa, mii macam sahre terawa, si macam sahre terawa, ye lupa de. Tapi memang apa pasal macam tu? Mungkin oleh cuci ni. Tada hari kali ni dom lumiu bau lupa la. Ada kalau beda be. Atau memang baru itu kau ni biasa terawa ni le telu ya. Biro kau terawa ni le telu ya. Tapi memang beka cah lumiu uji gudat de. Si dia malah biar mui dat de. Tada malu si terawa ni malah telu ya lewa. Tiada beda mula cerita kan, hendom mula cerita apa lu sura. Kamiya kalau kamiya bini kamiya hau ni ramai. Pahamila mula kamiya mah apa sih ni ramai. Cenoga biar orang bohong kan. Miasi bawa dia pergi dulu di jiwa ni. Adi nado bohong kan. Kau lugu dia aku lekak cuci dia. Kau lugu ada cuci sahre. Nyalah mah ibu. Ina si mili itu mili sahri pan dia. Mana jaro le sahaja tapi alulu dia. Jiwa le jiwa ni mana ni. Tiada sura cenoga. Perlu lekuk bohong ye. Cina jiwa mah ni gua mah bohong ni mula lu mili do. Kau bawa aku kau kau ni, jauh sahaja no meja buka, ni sini ludi de, ni sini mahu yang macam tu, biro aching aku ludi de gua. Kalau soli rasa no kau ni, jauh ni masa kau mah jauh sahaja pelajar pelu biar dia, kalau soli kata tu, orang aku mesti buk, jauh sahaja macam tu orang aku de. Pelu macam tu lepas ni sini mana lupa, ni sini kau ayam ye ji de, ni aku alam ye ji de, aching aku le ye ji de, siapa biar jenis tu bi, mesti lain cakap mah, biri tu ayam lu siapa biar mahu buk, mahu buk esok. Biro itu juga labiau nih suvi minggu banyak buat sih deh. Di luar biro jenuh juga biomi deh. Terlalu ramai dong di bawah kubu hangi. Tergurau sih deh. Curau curau sah deh. Aceh ini mau di luar mampir buru. Aceh ini mampir lu mampir di buru seluruh hari lor. Cepat deh. Tapi hari hari u mampir sih jemu. Curau sah terlalu ajar ten sih jene. Hari ni mewah sih no. Biar bahu suh jene. Jenuh juga alu seluruh kubu hangi. Memang sih deh ni dia biar bahu lu suruh. Jenuh juga le umur di ne umi adi biar biar ni dia u kubu hangi biar biar. Kubu hangi di jalan orang biar no. Mereka ni jahat ni dia kami suka bu, tapi mereka ni dia cikar ni dia, asalnya ni dia mau bu, ngapa le asalnya ni dia masih bu, tapi mereka ni keliru ni dia sih, ni dia ngapa mah ye jira ni keliru, mereka pun biasa, aku lama biasa bu, sesi masih le, orang orang gua boleh, gua cerau tapi gua me, biar mereka gua cerau sebiji biji rumah time, hari kama gua cerau sebiji gua buli tau biar, ngaya ni gua naramu, biar ngaya ni gua biar mesti yang bu, biar ngaya gua cerau sebiji gua le, tau biar mesti yang bu. Abi dia ni jadi ngaku abi dia ni, tapi lu ni suruh, gua cerau malah abi masih bu, ngaya ni malah abi masih bu, abi si jenis ni ngah malah masih bu, jadi ngaku abi dia ni suka ni. Jadi gua ni tu bawa tu leh abah ni, kau bawa ngah, aku ingat gua cerau dia gua jual abi, mui dia gua zaga nane senyap nolu, subiu lode, subiu yaro, ngiu kau ni gua kelu, jadi gua subiu latai abah ni, jadi gua ni gua cerau subiu gua tersuruh dia sesi ni tau tu, cuci di tua lade, di lu nak kamu I, ngah malah jadi ni gua jadi tau ni belu, kau bawa ngah belu, jadi gua ni tahan esilai de. Kepala masih ada di rumah, kami ada orang yang jidau terdetik ni lula, kubu hangi. Jadi orang suri lula kubu hangi. Ia selalu jidau dah kalau kelir dah matau terdetik. Tapi mengaya jidau ni kalau rumah buka. Ada yang ni tau deh ni, ubah mah. Kau mah ajar diri ku tu lari subaru. Adi ajar dia tu, luka tahun sana seni dari seni macam mana dari si mabo. Adi akan mula ngah. Adi ajar dia tu, sesi jidau melu tidak lula deh. Biro ini hari tau deh jiu mah matau tu benih. Ngaya tau jiu ku tidak lula biro mah. Pihasin awak mah thalai deh. Si abby pilih de, si tahu kau kalau ini ini nari ni membaca ah, tiga lupa de, biro biasa si mah time biro, hari si ugu lawan apa ni, tadi tiga tiga bi time de, kau ni masih de, ni mian de pukul si ka, alang tu khusi de si ugu sesi de tahu mi tahu apa ni, hari ada mah bengai, aja tadi ka biar apa si, biar de ni de ugu lebe, kau ni masih de ni mian de pukul si ka, si de ugu tebi melu le, ngah ngah jengji de, ngah sesi de lawan mah biar mah kuat, hari si ugu tahu, an yang so mana ia tak kuat, ia mah itu kuat de. Jangan cini mah, jangan lu jadi tahu ni, ada umah betul. Tahu ni, sudah mesti tahu ni.
Naga minu lu sada mau, naya sudah ngalek kagak kagak mau buka. Yosis ini be, ngasuh biar me. Terus biar ma anima si si uga si duka buka yubi. Lainnya bagu muba gu miao tenlu agu lu jisure. Kangen ma si de jenuh dah mimi abi, jenuh dah khusi de bagu miao miao. Jenuh mampu ha, agu ga ajar itu ni babi. Eri ajar di gu jenuh mampu ha kurai ma pihsi nai na, tiga barak miao. Taja mulu agu jenuh miao de si de gu, mimi de kangen ga bagu liga ajar di pihsi nai de kuri gu tebi le bagu miao. กูบอกว่าตอนเจอยูสุปีเดียวชีกูที่พี่เจนตอบยาเลยฉันว่ากูบอกว่าเราได้กูจีบียี่สิบสี่ปีแล้วลูกชีมีบาร์เลยไม่ยินเนี่ยนะครับมึงงากูบอกนี่แหละมันเลยจีบีเมื่อที่กูไม่อยากให้นั่นเล่าตรงอ่ะงาไม่มากงากูอาจจะเสด็จลงเว็บบุ๊กปูซาร์เลยไอ้ตรงอ่ะงาก็ชีตเอาได้ที่ทั้งกูลิซังงาเลวอะไรไอ้ตรงอ่ะงายูสุกีรำมึงงายูบีอ่ะเลยกางเงี้ยมาชีเดียวฉันว่าทำมีมีเดียบอกกูมีอะไรกันเนี่ยฉันว่าไม่มากงาเสียงงาอาจจะเสด็จลงฉันว่
ကိုစင်ကအကျိုးဆက်ဝယ်ပေးနေတဲ့ပုံများထည့်ပေးကြပါခင်ဗျာ။အဲဒီလိုရွတ်ပြီးတော့မှအထိတ်ထန်နဲ့ရေးတော့လာတာရက်နဲ့ဆက်လက်ကြအောင်ဟော်ရီစပိုင်ကိုဟီးယားဆိုတဲ့သူကဘယ်လိုစိတ်ကူးပေါက်တယ်မသိဘူး။ငါတို့အလုပ်သမားတွေအားလုံးကိုသုံးနေစာဘုန်းနဲ့စီထုတ်ပေးတယ်ဟိ။ငွေလဲရောငါကအိမ်ဝင်တော့မပြန်ဘူး။ရန်ကုန်ကိုထွက်သွားပြီးတော့မှစင်ကဆက်တလုံးဝယ်လိုက်တာ။ငါအနေနဲ့အထိတ်ထန်လုံတုံးကတော့ငါမိမကရှင်ယူနေသလားဆိုပြီးမင်းကရည်သလိုရည်သေးတာ။စင်ကဆက်လက်ရအောင်ရှင်နီကဟုတ်တော့တို့လို့ပြောတယ်ကွာ။အမန်ကဟုတ်တော့တို့မဟုတ်ဘူးဟိ။ဟုတ်ဟုတ်နီးကွာ။အဲ့လိုဆိုတဲ့အခါကျွန်တော်ကကိုပေါင်းကြီးကအော်တိုစတေရှင်ဆိုတဲ့ပုံစံပြောင်းနေပြီပဲဒီလိုဆိုတော့ကိုပေါင်းကငါရဲ့နီးကိုလူနှစ်ယောက်ကိုပြောပြဘူးလေအဲ့ဒီလူနှစ်ယောက်စလုံးကအင်္ဂလိပ်စာတော်တော်ကြီးတတ်တယ်သူတို့ကငါရဲ့နီးကိုနားထောင်ပြီးတော့မှမင်းပြောသလိုပဲအော်တိုစတေရှင်ဆိုပြောကြတယ်ငါကလည်းအင်္ဂလိပ်စာမတတ်တော့စတေရှင်လားစကွက်ရှင်လားမသိဘူးကဒီနီးကအတော့ကိုဟန်ကြားတယ်နီးဆိုတော့သိတယ်မင်းအနေနဲ့လှုပ်ချင်းလှုပ်ကြည့်ပေါ့ပြီးတော့ဒီဟာလှုပ်ဖို့တော့ဗာမြအပန်းကြီးလို့လေရေးတော့ဖို့အတွက်စကားလေးတခွန်းတခွန်းပြောပြီးမှတောက်တာဗာမြပန်းကြီးမှာတော့ကအရင်နီးဆိုလို့မျိုးအလက်စားတစ်လုံးရယ်တောက်ရွက်တစ်ခွက်ဒါပဲလူလားဆမ်းမယ်ဗျာဆမ်းမယ်ရေခွက်ကဘလို့ခွက်မျိုးစင်ပူကောင်းကလေးကျွန်တော်ကမိတော့ကိုပူအောင်ကကြိုက်တဲ့ခွက်နဲ့တောက်လို့ရတယ်ငါကြိုက်တာပြောရမယ်ဆိုရင်တော့ခြေခွက်ကကောင်းဆုံးပဲခြေခွက်နဲ့မတောက်ရင်အုံမခွက်နဲ့တောက်အုံမခွက်နဲ့မတောက်ချင်ဘူးသီးချခွက်နဲ့တောက်ခွက်ကအဓိကမဟုတ်ဘူးကောင်းငင်ပုပ်ကူလေးစီကလေးလေးနဲ့တောင်းဖို့ကအဓိကဘူအဓိကကြတာကတော့တို့ကကိုတောက်မဲ့ရှိတဲ့မှာကိုလိုရှိတဲ့အရာတွေထည့်ပေးတယ်ဆိုတာကိုလေးလေးနဲ့ယုံကြည်ဖို့ပဲလို့ဆိုပါတယ်ဒီကကျွန်တော်ကပြောနေကြအောင်မယ်ဗျာရွှေသားမြိုင်ကားနဲ့သင်္ကန်းကျွန်းစည်းကိုလိုက်သွားပြီးတော့မှအိုးတလုံးနဲ့ခွက်တစ်ခွက်ဝယ်တော့မယ်ဒီလိုပြောပြီးကျွန်တော်ကမော်တော်ကားဆောင်မှုအတွက်လေးလောက်ကန်ဗူဒာနီစာတူတမင်းဆိုင်ရှိကိုထွက်လာခဲ့ပါတော့လေဒီကနေ့တင်ဆက်ပေးတဲ့ဝတ္ထုလေးကိုဒီညလေးမှာခေတ္တရေနာလိုက်ပါတယ်ဒီကနေ့တင်ဆက်ပေးခဲ့တဲ့ဝတ္ထုလေးကတော့ဇာယိဇာယိမင်းသင်ကရေးသားထားခဲ့တဲ့မြေရှာဝေစာရွှေမြသားဆိုတဲ့ဝတ္ထုလေးကိုအပိုင်းနှစ်အနေနဲ့တင်ဆက်ပေးခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျကျွန်တော်တို့ရဲ့ channel လေးကိုလည်း like and subscribe လုပ်ထားပေးပါဦးဘေးနားမှာရှိတဲ့ notification တွေနဲ့နေပေးထားပါဦးခင်ဗျထပ်မတင်ဆက်ပေးမယ့်နောက်ထပ်အပိုင်းစက်တွေကိုလည်းဆက်ဆက်ဆောင်မြောနားဆက်ပေးပါဦးအားလုံးကိုထူးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်